camping di sana nanti. Dalam perjalanan sana aku tidak sendiri, aku bakal ditemani oleh teman-teman komunitas traveling NB Adventure. Sekarang jam 12 siang, jadi dalam perjalanannya jam berapa jam ya? 2 jam lebih nanti di jalan sudah sampai seperti itu lagi. Jadi ikutin terus vlog ini, let's go. Hai guys, akhirnya kami sudah sampai di bumi perkemahan Sibulangi setelah 2 jam perjalanan tadi dari terminal Pinang Baris. Nah, jadi dari sini kami bakal lanjut jalan kaki sampai ke Batu Balah. Jadi ikutin terus vlog ini, let's go. Akhirnya kami sudah sampai di pemandian Batu Balah setelah perjalanan 30 menit tadi dari depan pintu gerbang Bumi Perkemahan Sibulangit. Jadi untuk masuk ke sini kita akan dikenakan biaya restribusi sebesar Rp10.000 per orang. Nah, jadi sekarang kami mau mendirikan tenda dan ngecamp di sini. Di pemandian Batu Balah tempatnya enak sih untuk camping, sepi, dingin, adem, enak lah, cocok. Jadi Rip, kita masak apa hari ini? Sop. Mana dia? Sop itu. Cuma 4, 5, 6. Sop. Itu 8 orang. Berapa nasinya? Nasinya udah. Nasi goreng. Nasinya udah mah. Berapa mau nasi itu? Sekilo buat 8 orang. Kurang ya itu. Kurang masak sendiri lah. Mau banyak orang makan depan. Oke, siap. Orang makan Bu Aji. Nasinya lumayan lah ya kan. Kayak mana nasinya ini? Sepuh. Nasinya tak bubur. Memang kayak gini dia, belum mateng. Kalau kata mama masih metes nasinya. Sakit perut kok dimakan. Berakhir gini, Bang. Udah, kita lanjut di masak bubur tadi ya, guys. Panas ini cendol. Bubur. Jadi nggak jadi, makan aja. Makan aja. Ambil air dulu.
Kunci air. Ambil berat. Woi, botol mana? Botol, botol. Ayo lah, Kak. Matiin. Minta ya, minta. Tanggap. Ya ambil itu mah. Kok gelap? Satu mah. Dah. Siap. Gimana? Digalir. Balik lagi, kita barusan habis mandi dan camping di Pemandian Batu Belah. Overhaul tempatnya sangat cocok lah itu dibuat untuk camping bareng komunitas. Dan kami rasa sampai sini saja dulu travel vlog kami kali ini. Dan buat teman-teman yang belum klik tombol subscribe, silakan di subscribe, like, comment, and share sekarang juga. Aku Sufail Farabi dan kami NB Adventure. And see you next time. Nah.